2. Amida Buddha's Land of Purity. The Buddha of infinite light and boundless life is ever living and ever radiating his truth. In his pure land there is no suffering and no darkness, and every hour is passed in joy. Therefore it is called the land of bliss. 第2節、清らかな国土。この仏は今、現にいて法を説いている。その国の人々は皆苦しみを知らず、ただ楽しみの日のみを送るので、極楽というのである。In the midst of this land there is a lake of pure water, fresh and sparkling, whose waves lap softly on shores of golden sands. Here and there are huge lotus blossoms as large as chariot wheels of many and various lights and colors. Blue lights from blue color, yellow for yellow, red for red, white for white, whose fragrance fills the air. その国には7つの宝でできた池があり、中には清らかな水をたたえ、池の底には黄金の砂が敷かれ、車の輪のように大きいレンゲが咲いている。そのレンゲは青い花には青い光が、黄色の花には黄色の光が、赤い花には赤い光が、白い花には白い光があり、清らかな香りをあたりに漂わせている。At different places on the margin in the lake, there are pavilions decorated with gold and silver, lapis lazuli, and crystal, with marble steps leading down to the water's edge. At other places there are parapets and balustrades hanging over the water and enclosed with curtains and networks of precious gems, and in between there are groves of spices trees and flowering shrubs. またその池の周囲のあちこちには金、銀、青玉、水晶の4つの宝で作った楼閣があり、そこには大理石で作った階段がある。また別の場所には池の上に突き出た欄干があり、宝玉で飾られた幕で取り囲まれている。またその間には良い匂いのする木々や花がいっぱい咲いた茂みがある。The ground is shining with beauty and the air is vibrant with celestial harmonies. 6 times during the day and night, delicately tinted flower petals fall from the sky and the people gather them and carry them in flower vessels to all the other Buddha lands and make offering of them to the myriad Buddhas. 空には神々しい音楽が鳴り、大地には黄金の色が照り生えて、昼夜6度も天の花が降り、その国の人々はそれを集め花皿に持って他のすべての仏国へ持って行き、無数の仏に供養する。In this wondrous land there are many birds. There are snow-white storks and swans, and gaily colored peacocks, and tropical birds of paradise, and flocks of little birds softly singing. In the Buddha's pure land, these sweetly singing birds are voicing Buddha's teachings and praising his virtues.
Whoever hears and listens to the music of these voices listens to the Buddha's voice and awakens to a newness of faith, joy and peace and fellowship with the brotherhood of followers everywhere. またこの国の園には白鳥、クジャク、オウム、モズ、カリオビンガなど数多くの鳥が常に優雅な声を出し、あらゆる徳と善とをたたえ、教えを宣布している。人々はこの声を聞いて皆仏を念じ、教えを思い、人の和合を念ずる。誰でもこの声の音楽を聞く者は、仏の声を聞く思いがし、仏への信心を新たにし、教えを聞く喜びを新たにして、あらゆる国の仏の教えを受ける者との友情を新たにする。Soft zephyrs pass through the trees of that pure land and stir the fragrant curtains of the pavilions and pass away in sweet cadences of music. People hearing faint echoes of this heavenly music think of the Buddha, of the Dharma teaching, and of the Sangha brotherhood. All these excellences are but reflections of the pure land. そよ風が吹き、宝の木々の並木をよぎり、輝く鈴をつけた網に触れると微妙な音を出し、一時に百戦の音楽が奏でられる。この音を聞く者はまた自然に仏を念じ、教えを思い、人の和合を念ずるようになる。その仏の国はこのような功徳と美しい飾りとを備えている。Why is Buddha in this land called Amida, indicating the Buddha of infinite light and boundless life? It is because the splendor of his truth radiates unimpeded to the outermost and innermost limits of the Buddha lands. It is because the vitality of his living compassion never wanes through the incalculable lives and eons of time. It is because the number of those who are born in his pure land and are perfectly enlightened is incalculable, and they will never again return to the world of delusions and death. どういうわけでこの国の仏は無量好物、無量寿物と名付けられるのであろうか。かの仏の光は測ることができず、友の国々を照らして少しも遮られない。またその寿命も限りがないからそう名付けるのである。そしてその国に生まれる人々も皆再び迷いの世界に戻らない境地に至り、その数は数え尽くすことができないからである。It is because the number of those who are awakened into the newness of life by his light is also incalculable. Therefore, should all people concentrate their minds on his name and, as they come toward the end of life, even for 1 day or 7 days, recite Amida Buddha's name in perfect faith, and they do this with undisturbed mind, they will be born in the Buddha's land of purity, being led by Amida Buddha and many other holy ones who appear at this last moment.
If any person hears Amida Buddha's name, awakens one's faith in his teachings, one will be able to attain unsurpassed perfect enlightenment. またこの仏の光によって新しい命に目覚める人々の数は無料だからである。ただこの仏の名を心に保ち、1日または7日にわたって心を一つにして動揺することがないならば、その人の命が終わるとき、この仏は多くの聖たちと共にその人の前に現れる。その人の心はうろたえることなく、直ちにその国に生まれることができる。もし人がこの仏の名を聞き、この教えを信ずるならば、仏たちに守られ、この上もない正しい悟りを得ることができるのである。